saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mwenda mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 17 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2024. Kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩtũkũmbanĩsye maũndũ me kĩvathũkany'o ĩla mbetanĩ itũ ya Ũkamba, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Neena naitũ 23915 wa mbĩsya na Ndeto TV. Ũtũmani mũkuvĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩle twĩ live nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Steven Mwema. Twĩ na Teresia Mwende eũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe ma ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana wa Mombasa nĩwakwata mbau kũkunĩkĩlwa kwa mũtalatala wa Finance Bill waĩlwe kũtethya mwene nthĩ. Amanyĩw'a ma Mount Kenya nĩmakũlya ayumbe mavalũkye mũtalatala wa Finance Bill nũndũ nĩũvinyĩĩa mwene nthĩ. Imamu wa Matũngũlũ Mwalimu Omar Juma nĩwakũlya atongoi kũvetanga siasa na kũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ. Na mũsili mũnene wa makoani Martha Koome easya ũthũkũmi kotinĩ nũkũendeea ta tene, ĩndĩ ũnĩ nĩmeũmeta ũmwe woo. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩwathokya na moko elĩ ĩtambya ya komitii ya ilovia mbungenĩ nene kũalyũla ivengele imwe sya mũtalatala wa ilovia mwakanĩ wa 2024, ũla ũkwĩthĩwa ũineenanĩw'a na kũkũnĩwa kula mbungenĩ nene mũthenyanĩ wa ũnĩ. Aineenea kĩwanzanĩ kya Ronald Ngala ĩtina wa mboya sya kũtanĩa Eid al-Adha, Nassir nĩwakũlya ayumbe kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩtũkĩthya mawendekethyo moo nthĩnĩ wa kũalyũlwa kwa mũtalatala ũũ wa ilovia. Angelina Musee nũkũtũelesya. Nassir aineena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na maana ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũtwaĩsya mboya sya Eid, nĩwaweta kana ve na vata wa ayumbe kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala ene nthĩ malaĩle kana maendekethya nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ wa ilovia wa mwaka wa 2024 nĩmaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana mwene nthĩ ethĩwe e ũsũvĩonĩ. Wabunge wetu wote waweze kuisoma, kuchukua ile committee report, na wakati wanafanya ile debate pia waweze kuconsult constituents wao, waweze kuzungumza na watu wao. And of course, I think it is also important, this is very, very vital, take a party position as well. Ikiwa chama kimeamua ni mwenendo fulani, go through that committee report, uangalie kama yale ambayo kwamba Wakenya walikuwa wamezungumzwa yameweza kuangaliwa ndani yake. Nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya komitii ya ilovia mbunge nene kumya imwe sya ivengele na ila ene nthĩ maleanile nasyo nthĩnĩ wa public participation vala makũvikĩe kũmĩsoma mbungenĩ ayumbe matanamba kũkũnĩa kula mũtalatala ũũ wa ilovia. Kauli niloipata ni kwa kamati ya finance ya bunge wameweza kutoa vipengele vingi ambao kwamba watu, na ni kuwapatia kongole. Ikiwa limeweza kufanyika, ni kuwapatia kongole wale wabunge kwa kuwa kidete na wananchi. Lao halikuweza kufanyika, ni lazima ikifika katika Committee of the Whole House, ambao kwamba ndio sheria zinapigiwa yes or no, Committee of the Whole House, ni lazima watu wakae kidete na yale ambao kwamba wamesikia katika ground. Mũyumbe wa Mvita Mohamed Sud Machele, na ũla nĩ memba wa komitii ya ilovia mbungenĩ nene, nũkũweta kana nĩmethĩĩtwe maithyũka isionĩ kĩvathũkany'o kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa mũtalatala ũũ. Eweta kana we na ayumbe onthe ma kyama kya ODM nĩmakwĩyova kavyũ ũkũlĩ kũleana na mbili ĩĩ ethĩwa ivengele ila ikũmũũmĩsya mwene nthĩ ivikĩĩe kũvetangwa. Imefanywa public hearing last 2 weeks. Kamati imeenda kufanya report writing. Kesho itakuwa table. So ikiwa table, kuna 2 to 3 days ya amendment na kuijadili ndani ya bunge. So tutangojea tuangalie ilivyo, itakavyokuja, na muhimu tutakapomalizia tutakwenda na msimamo wa chama, na chama chetu ni no. So chama pia leadership yetu itaiangalia finance bill vile ilivyo, report writing ilivyokuwa table, na tutasimama imara. Kavindanĩ kau, Nasir nĩwavũthĩĩsye vanene ũteti wa one man, one shilling, aiweta kana kĩla kaunti nĩyaĩlĩte kũvathĩwa ilovia sianene. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩthi kwa Kenya, amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kuma Mount Kenya nĩmakũlya ayumbe moo mavalũkye mũtalatala wa kĩnandũ Finance Bill 2024 ũla ũneenanĩw'a mbungenĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Amanyĩw'a aa nĩmaleana na mũtalatala ũũ vyũ, mayasya kana wĩ na mũvango wa kwongela koti kwa syĩndũ mbingĩ, koti ũla mekwasya ũũtuma mathayũ ma amanyĩw'a na Akenya methĩwa na maũmũ maingĩ. Ken. Dennis Kangi, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya universities, ĩneenete na wa kũtongoesya ũmbano na amanyĩw'a aa mũsyĩnĩ wa Thika, kauntinĩ ya Kiambu. Karibu sana, we just started. Nĩwaweta koti ũla ũvaniwe kwongelwa ngalĩnĩ na kũtũmanĩ na umyanĩ wa ilovia kwĩsĩla simũnĩ nthĩnĩ wa maendekethyo ma finance bill ya mwaka ũũ. Mayongela mũio wa ngalama ya mĩkalĩle kwa amanyĩw'a me oka, ĩndĩ kwa Akenya onthe. Si wengi wetu sisi wanavyuo tunatumia matatu, na kodi hiyo ya motor vehicle tax ikiongezewa, pia fare ambayo sisi huwa tunatumia hizo matatu itakuwa imeongezeka, na tunajuana saa hii pia uchumi umekuwa ni mbaya. Na jambo lingine, tumesikia kwamba kuna pendekezo katika huo mswada wa kuongezea mambo ya M-Pesa transactions. Wanafunzi wengi huwa wanatumia pay bills na tills katika kufanya ununuaji wa bidhaa mbalimbali. Pia hiyo ikiongezewa katika hilo pendekezo, maisha yetu yataathirika pakubwa. When the taxes are invaded on the motorcycle, definitely fuel will go up and bus fare will be up. As a comrade, you put money aside for rent, transport and other things. For transport, it will go high. As much as we say that it won't affect us directly, we are being funded by our parents who have been affected directly by the finance bill. For them, the cost of living will highly go up, and it is already doing so. Finance bill ya mwaka ũũ ĩthaũkwa mbungenĩ ya katĩ kwambĩĩsya wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ nĩ kamiti ya mbunge ya maũndũ ma ilovia ĩtongoew'e nĩ mũmbunge wa Molo, Kimani Kuria. Mamo ma maendekethyo ma finance bill isu manaĩ kwĩkĩwa koti wa kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa yĩana kwa mathooa ma mũkate, ĩtambya ĩla yĩũtuma mũkate wambata kwa silingi iinyiva 10. Ene nthĩ ala mena ngalĩ kũĩvĩa koti wa 2.5 ĩũlũ wa yĩana kĩla mwaka ya ũndũ ngalĩ syoo syanya mathooa. Kwĩkĩwa kwa koti kwa syĩndũ syonthe iseũvĩwe na plastic ta tũtolo twa mwei na mĩio ya electronics kana ĩla ĩkwĩtwa eco levy. Isu nzikaonĩ sya silikalĩ kũkolany'a mbee wa silingi bilioni 350 sya kwĩanĩsya mautĩĩo ma budget ya mwaka twathi wa mbesa ya trilioni 4, ĩla ĩnasomiwe mbungenĩ kyumwa kĩvĩtu nĩ minista wa kĩnandũ Professor Njuguna Ndung'u. My only urge is to urge our parliamentarians to do their job, that is to represent us in our constituencies, that is their mere job. So an excuse of not reading the bill, that's not an excuse. That is their job. That is their job to do. That is their job to listen to us and vote no. Most of us are voting no, because if you overtax your citizens, you're just going to cripple the economy of our country. So if you raise our taxes, then raise our salaries, give us jobs, make jobs for us, raise our salaries. So there's no excuse. Na kwa hivyo tungetaka kusema, tunawaambia wale wabunge ya kwamba waweze kupinga hilo pendekezo la mswada wa Finance Bill 2024, kwa sababu haina nia njema kwa mwananchi na haswa sisi kama wanavyuo kutoka vyuo mbalimbali. Ũte na kĩĩ, amanyĩw'a aa meteta mũtindo ũla ũnoosiwe nĩ silikalĩ wa kũĩvĩa amanyĩw'a ma universities fees ti mwĩthĩanu vyũ na mũtheu kwa amanyĩw'a asu kũkwata kĩsomo kyaĩlu. Maiteta nĩyũsiĩĩa amanyĩw'a angĩ ala meũvĩta kĩlasinĩ kya form 4 kũema kwĩyĩũnga na universities. Vaa mayĩyava kũtwaĩsya maandamano mbikĩa mbungenĩ ya katĩ finance bill ya mwaka ũũ yathakw'a mbee wa mbunge wa kelĩ ũũ. Personally, I have a brother who finished KCSE last year. He's joining Karatina University. The amount of money that I used to join campus, and mind you, I'm in a private institution, and the amount that he's going to use to join university in a public institution, it is way too high. Like, it has gone up in a very high way. That will affect us directly. Let them pass the finance bill. Because you see, democracy is no longer working. The MPs are directed from the executive. They don't make decisions by themselves anymore. Thikate kuna Martin. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũithi kwa Boniface, atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu maitanĩa sikũkũ ya Eid al-Adha. Imamu mũnene kuma mũsikitinĩ wa Jamia kĩlio mbungenĩ kya Matũngũlũ, Mwalimu Omar Juma, nĩwakũlya atongoi kũekana na ũteti na kũthĩnĩkĩa mavata ma Akenya. Omar easya ve atongoi ma kĩũteti maendee kũtũmĩa ivĩla syoo kũvuĩa kĩmena na kũlwa nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnini wake, Mwalimu Abdi Abdullahi, ũla wakany'a atongoi maike kana maikavĩtũkĩthye mĩao ĩkũvinyĩĩa mwene nthĩ. Boniface. Omar Juma, ũla nĩ mwalimũ wa kĩndĩni ya Kĩislamu mũsikitinĩ wa Ngũlũnĩ ũla wĩ kũya Matũngũlũ, aweta kana no nginya atongoi mamanthae nzĩa sya ũveta mĩvaka kana kũemanwa katĩ woo, kwĩthĩwa mwene nthĩ aendeea na kũũmĩa ĩla atongoi maendee na ũkusany'a kana kũendeea na ũsukumana nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũtongoi. Mimi kama imam na kiongozi wa dini, ningewaambia viongozi wetu katika uongozi lazima watu wapendane, na ikiwa basi kutakuwa kuna matatizo, ni vizuri wa viongozi wa kule na kule waweze kushikana pamoja na watu wasonge mbele, ili taifa iweze kusonga mbele na kujua kwamba wananchi wataumia ikiwa wao watakuwa na matatizo ama watakuwa wanagombana. Kwa hiyo sisi kama wananchi, ama mimi kama imam, nawaomba na kiwasihi ya kwamba waweze kuwa pamoja ili nchi yetu ya Kenya isonge mbele, kwani nchi hii ikiwa itakuwa kuna malumbano ama kuna magombano, basi hatuwezi kusonga mbele. Ni lazima wao wakae chini waweze kuelewana vizuri na waweze kutekeleza yale majukumu yao ambao sisi tumewachagua kama wananchi wao watufanyie kazi. Kwa hiyo ikiwa watakuwa wanalumbana, sisi tunawaomba kama viongozi wakae chini waweze kuelewana, kusikizana ili kuendeleza nchi yetu hii ya Kenya katika hali nzuri. Ũu ũikwatwa mbau nĩ mũnini wake, ũla wakũlya atongoi namo kũĩkĩĩthya kana mainavĩtũkĩthya mĩao ĩtonya ũvinyĩĩa mwene nthĩ, mũno mũno mũtalatala wa ilovia ũla ũkwĩthĩwa ũineenanĩw'a kyumwanĩ kĩĩ na mbunge, no kana wĩthĩe mwene nthĩ ndanaendeea na ũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Tukiangalia nchi yetu ya Kenya, wale viongozi ambao kwamba tuliwachagua, tumeweza kuwachagua ili waweze kutuwakilisha sisi. Kwa hivyo wako pale kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo tukiangalia mambo ya finance bill, tunaomba wale viongozi tuliwachagua waweze kuangalia ni jinsi gani watakuwa ni wenye kufanya ili mwananchi asiweze kuumia. Wasiangalie maslahi yao kama viongozi, wakasahau wale ambao kwamba tumewachagua. Kwa sababu sisi ambao kwamba tumewachagua, sisi tuliwachagua ili waweze kuangalia jinsi gani watakuwa ni wenye kuangalia maslahi yetu. Kwa hivyo, tukiangalia sahii gharama ya maisha iko juu. Na wanaolia sana ni sisi wananchi. Kwa hivyo waangalie, kwa sababu kadri vitu inavyozidi kupanda, kadri vitu inavyozidi kuwa juu, ndivyo sisi wananchi tunazidi kuumia. Kwa hivyo, cha muhimu katika hii finance bill ni maslahi ya mwananchi, kwa sababu gharama ya maisha inazidi kuwa juu, na wale ambao kwamba ni viongozi lazima kwanza washikane, waangalie. Maenda ajumbe onthe kũvĩtũkĩthya mavata ma mwene nthĩ mbee wa kũthĩnĩkĩa maũndũ moo ene. Maiteta kana atongoi aingĩ maithĩtwe na kĩeleelo kya ũthĩnĩkĩa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Siangalie mrengo wowote, siangalie kwamba mimi natoka sehemu fulani, la. Angalia, je, wewe kama kiongozi uliochaguliwa na mwananchi, je, unawakilisha vipi mwananchi? Na uangalie, wakati ambao kwamba mtaenda bungeni, muangalie yale ambayo kwamba ni matakwa ya wananchi, ndio muweze kuipatia kipaumbele. Kwa sababu mwananchi akiumia, basi itakuwa hakuna mahali ambapo kwamba tutafika. Kwa hivyo ni vizuri waweze kuangalia jinsi gani watakuwa ni wenye kusaidia wananchi. Jana tulisherehekea Idi ya Adha, ambayo ni Idi ya kuchinja, kumshukuru Allah Subhanahu, Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Pia tunashukuru serikali yetu ya kitaifa na serikali yetu ya county, za county kwamba wametutambua sisi kama Waislamu kutupatia siku maalum ambayo ni siku ya kusherehekea, siku ya Eid kubwa. Wakatupatia kwamba kuna siku ambayo watu leo wamekaa nyumbani kuweza kusherehekea sikukuu kama hii ambayo kwamba ni kubwa. Kwa hiyo tunaipatia pongezi serikali yetu kubwa ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Ruto, ambaye ndiye rais wetu, rais wa nchi, kwa kutupatia siku hii kubwa, kuheshimu Waislamu na kuheshimu Uislamu na kuheshimu dini. Hii ni kwamba serikali inatambua Waislamu, na Waislamu ni watu wazuri, Waislamu ni watu wa kutaka amani, na tunaombea nchi yetu ya Kenya iwe na amani zaidi kwa kuweza kutupatia siku hii kubwa kusherehekea Idi ambayo kwamba inaitwa Idi al-Adha, yani Idi ya kuchinja. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnene wa mũvĩa wa ũsili wa makoani Justice Martha Koome nĩwaumya mwamũlo koti syonthe syendee na ũthũkũmi kyumwa kĩĩ, vala wathingĩlĩĩla no mũthenya wa ũnĩ wĩ w'oka ũla athũkũmi mũvĩanĩ wa ũsili wa makoani matakethĩwa wĩanĩ kwondũ wa kũmũlilikana ũmwe woo, Magistrate Monica Kivuti, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wa thanthatũ kumana na maũmĩsye ma isasi ala ũnakwatie wa kana e wĩanĩ kotinĩ wa Makadara mũsyĩnĩ wa Ilovi. Koome aumya mwolooto ũũ ĩtina wa ngwatanĩo ya majaji na magistrate kũtangaasa kwĩ ĩyoo kana nĩmeũkomeea wĩa kyumwa kĩima. Ũneenany'a ũla wĩ ũnambĩĩsya kũkĩlya makũlyo maito ĩũlũ wa ũtonyekanu wa makili ma ene nthĩ kũvatwa aki ĩla koti ĩĩ syĩkwĩthĩwa ikomeeye ũsili. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Kĩvathũkany'o katĩ wa mũnene wa mũvĩa ũsili wa makoani Mwandu Justice Martha Koome na kyama kya kũtetea mavata ma asili ma makoani KMJA nĩsyeyumĩlya kwĩ ũmũnthĩ kũkony'a ũthũkũmi wa makoti onthe kyumwanĩ kĩĩ kumanwa na kĩkw'ũ kya magistrate wa Makadara vaa Ilovi Monica Kivuti kwĩ wa thanthatũ. KMJA yĩ mwamba na ngwatanĩo ya athũkũmi ma koti KJSA ĩyoo nĩkũlilye majaji, magistrates na athũkũmi onthe ma koti kyumwa kĩĩ kyonthe maikathi wĩanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsukumĩĩsya moalyũku kũkony'a ũseseei na ũsũvĩĩku ũthũkũminĩ woo. Ateo, mũnene wa mũvĩa ũũ wa ũsili wa makoani CJ Martha Koome nĩwavũthĩĩsye mwolooto ũũ, vala waweta Mwandu Kivuti anakw'ĩĩe wĩanĩ aatĩĩte mĩao kwĩanana na ũthũkũmi wake, na nzĩa yoka ya kũnenga ndaĩa vitii wake nĩ kũendeea na ũthũkũmi, ĩndĩ ti kũkomeea wĩa. Nĩ woni ũla kwĩanana na ovisaa mũnene wa mũvĩa wa silikalĩ wa kũkitĩa wĩananu nthĩnĩ wa maũndũ ma aki kwa kĩla mwene nthĩ, yaani Ombudsman Mwandu Mercy Wambua, waweta ethĩwa koti nĩsyĩkũkomeea wĩa kwa kyumwa kĩima, ene nthĩ aingĩ nĩmeĩthĩwa mavatwa aki mbatũkanunĩ sya koti kwa kũkosa ũsili. Nĩmaisye kana nĩmetha mayenda kwĩthe na extended closure of courts nĩ kana matũmĩe ĩvinda yu kuhakikisha kana nĩmekĩie mikakati. O ũndũ mekwasya kĩndũ kyu, ve vata wa andũ mekale nthĩ nĩ kana mekĩe mikakati yaĩle. O vamwe ta ũu nĩtwĩsĩ kana vetha thĩna ĩla makoani mekũũngama, matetha maiendeea na thĩna ũsu nũndũ makoani ma kyumwa kĩima, na ũndũ makoani methaa me maingĩ matĩsw'a nĩ andũ, Kenyans nĩmekwĩtha matekwata access to justice nũndũ makoani moo nĩmeũtwawa kũasa. Na yu Mwandu Justice Martha Koome nũumya mwamũlo ũnĩ wĩthĩwe now'o mũthenya w'oka wa kũlilikana thayũ na ũthũkũmi wa Magistrate mũtũtia Monica Kivuti. Ateo kwambĩĩa Wakatatũ nginya Wakatano, koti syonthe nĩsyaĩle ũmathũkũma ene nthĩ. Koti w'oka ũkũendeea kwĩkala wĩ mũvinge nĩ wa Makandara kumanwa na mathĩna ma ũseseei. Ovisi wa Ombudsman wĩweta nĩ ũthũku mũno kwa mwene nthĩ kwĩthĩwa na ĩvango ya kũmũvithũkĩa mũthũkũmi wa koti, kũmũũmĩsya kana kũmũaa ĩvindanĩ yĩla ũendee na kũthũkũma ene nthĩ kĩ-katiba. Na nĩ kĩndũ kĩthũku mũno kwa mũndũ kũaa kana kũthreaten jaji kana magistrate wowote ũla ũkwĩtha ayĩthukĩĩsya ĩkoani, nũndũ mũndũ ũsu, jaji ũsu ũkwĩthukĩĩsya makoani anengetwe ũkũmũ ũsu wa kwĩthukĩĩsya makoani na kũtw'a nĩ constitution ya Kenya, na nĩwaĩle kwĩtha airespectiwa. Na ngalĩkonĩ yake, President William Ruto, na ũla wasyokethya vaa Kenya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kuma Ũlaya, nĩwathana kana kĩko kĩĩ kĩikasyokewa ĩngĩ vala waweta wĩa wa maovisaa ma volisi nĩ kũsesea ene nthĩ, ĩndĩ ti kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Inspector General wa volisi Japheth Koome ailũmĩlĩĩlya mũvĩa wa volisi nũũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ na mũvĩa ũũ wa ũsili wa makoani no kana kũĩkĩĩthya ũseseei wa maovisaa ma koti vamwe na ene nthĩ ĩla me myakonĩ ya koti nĩwaĩlw'a. Na yu Ombudsman yĩenda mwene nthĩ w'onthe ũla walea kwĩanĩwa nĩ maũtw'ĩo ma ĩkoani yake aatĩĩe nzĩa ya kĩ-mĩao ta kwĩkĩa iko avĩlũ. O na embwa wamuzi ũla ũnenganiwe mũndũ ndekwĩtĩkĩlana naw'o, ti kwosea atua mokonĩ make, nĩwaĩle kwĩka kĩla kyaĩlĩte, nũndũ kwĩthaa na appeal, anaĩle ĩtha anaendie appeal, lakini ti kũshoot kana kũaa magistrate. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na nĩ threat to the judiciary, na nĩ threat to access to justice na nĩ threat to administration of justice. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩndĩ maũvoo asu ma Benjamin Mwaka nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mataa twamelya tũkĩte ĩngĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mĩkalĩle yitũ yĩendee ĩvĩndũkĩte kũatĩanĩa na ũkwati, na nĩw'o mĩĩle yitũ yĩendee na kũvĩndũka. Ũmanthi wa ilovia nũtumĩte twaĩwa nĩ ĩvinda ya kwĩka mazoezi, na nĩw'o mawau mekwosa ĩvuso. Nzeve ĩla tũũveva mataoni ĩvulanĩte na syĩndũ mbingĩ, na twaasya nĩkw'o kũseo. Yĩla mũndũ wathi sivitalĩ, wĩ mũsitĩĩe na ũte mũsitĩĩe, ndakĩtalĩ amanyaa ata va kwambĩĩa. Kwĩ ala maendaa mate awau, ĩndĩ ithimo ikonany'a nĩ awau. Yo nĩ ĩndĩĩ mũndũ waĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ? Kũi kũthooa ndawa ndukanĩ sya kũthoosya ndawa nĩkwaĩlĩte. Nĩ kyaũ waĩlĩte kũmanya ĩũlũ wa mowau na ndawa? Kwatĩanĩa nakwa Mercy Kĩtaka kĩla wakwambĩlĩĩlya kuma saa 2:40 kĩwĩonĩ. Kĩlungunĩ kya ũiiti, tũneenany'e mbeange ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩtwasyokethya maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na kũsiĩa mwanake ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũla wĩkĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma mũvĩa wa Inspectorate me ngwatanĩo na atwai ma bodaboda ĩtina wa mũsolo wake wa kwenda kũvena mateleva ma bodaboda ilovia syoo kwa ũlũsani aimakenga nũkũmamanthĩa kũmanyĩkana. Ũũ nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko Allan Mũsembi. Dan. Mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko Allan Mũsembi nĩwaelesya kana mũsolo wa mwanake ũsu ũmanyĩkie kavindanĩ kala ũvikie sivitalĩnĩ wa Level 5 Masakũ na kũkenga atwai asu ma bodaboda kana nĩmaĩlĩte kũĩva 1000 nĩ kenda kwĩkĩwa ũkunĩkĩli wa ũima wa mwĩĩ mbee wa kũnewa myanya ya mawĩa ĩla ĩmathĩte. Nĩkwĩthĩiwe na kisa kĩmwe vala mwanake ũmwe ũla ũkwĩtusaa kana nũkwandĩkĩthya kana kwĩ kũndũ kũtwaa anake ma bodaboda wĩanĩ, wĩa wa ũteleva sya mota ila sya kambunĩ, vala ũkũmathaa wĩa wa 35,000 kwa mwei. Na mwanake ũũ, ĩtina wa ũkenga anake aa kana ĩ lasima mambe ĩkwa health check up ĩkenda wĩsa ĩthĩa no metĩkĩlĩke mawĩanĩ kũla meũtwawa, emetasya ada ya 1000, na aĩ na lasima wĩsa ĩthĩa ũkũnewa i mbesa. Na anake aa ĩla moonie kĩu kya endaĩtye mbesa na ĩmesĩ va sivitalĩ vaa Masakũ syĩvawa na simũ, nĩvo meethĩiwe na nzika na mambĩta. Kwoou no twĩona pia nĩ ta wĩna conspire, nĩ ta ũkũconspire na andũ amwe mevu casualty kĩndũnĩ kĩĩ kya kwosany'a mbesa avenete ene nthĩ. Nĩ kĩtuminĩ kyu vala waendeea na kũkũlya minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ asyĩmane na angangany'a meũlika sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 na kwenda kũthĩny'a ene nthĩ ala meũka ũmantha ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. Nĩ vaa casualty vethĩĩtwe vena maũndũ maingĩ, makosokoso maingĩ mũno ma ũlũsani. Makoani ona tũajali tũnini tũikĩka. Wĩthi ũiitĩthya mũndũ waku nũkengiwe na andũ angĩ meyĩta ma insurance, kumbe i broker syũkomboa makoani. Tũkesa ona andũ maitũ maikwata summons sya kotinĩ. Mana kĩndũ mũndũ waitĩthisye mũndũ, mamina. So nĩkũlya governor kana minister wa health Bwana Yumbya, no ũsisya nĩ kyaũ kĩla kĩthaa kĩendee vu casualty mũno mũno. Vena ũlũsani mwingĩ, vena ũmbuloka mwingĩ, vena ũvenani mwingĩ wĩ vau. Nĩ kenda ũthele vau, andũ ala methaa maendete vu methaa mena syalya, methaa mena thĩna sya mwĩĩ, na maisyoka ũvenewa ĩngĩ maendee na kũiitwa. Nĩ kĩndũ kĩ woo na kĩna tei mwingĩ mũno. Kĩla kĩngĩ, ũlũsani nũendee na ũthanthaa. Atandĩthya kana atandĩthya ma ũlũsani, o na ĩmeũkenga mbaka ĩmi na syĩndũ, na faka sya ũvũngũ, fertilizer sya ũvũngũ, mbeũ sya ũvũngũ, na o na angĩ maneũkĩte manasyaa meta mbeũ sya makũyũ. Na mũndũ avingũa ethĩa nĩ kosokoso wĩ kasũvanĩ, lakini kasũva nza kena label ya kakuĩte mbeũ ya makũyũ. Tũsisyei, tĩlike ndukanĩ, ũkesa ĩthĩa etha ĩ kĩndũ wa wathi wethĩa tikyo, ve vandũ wĩsĩ ũwie nũsyoka vo. Lakini syĩndũ ii tũkũya kũu valanda, siendeea na kũgandamiza ene nthĩ, na uchumi nũũ ũkinyĩte vau ũkinyie. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Nĩ ũunĩko kwĩ ekali ma kautĩ ya Kalakala Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ ĩtina wa silanga wa kwa kautĩ ũla ũnaĩ mũkue nĩ kĩw'ũ kwambĩĩa ũtũngĩĩwa. Ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ maiweta ta methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mũnene wa kĩw'ũ, vala MCA wa kĩsio kĩĩ Stephen Nzue Mwanthi waweta kana silikalĩ ya kaũntĩ nĩyĩyumĩtye kwaĩlya masilanga. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Silanga ũyũ na ũla wĩthĩĩtwe na ĩvinda kuma wakuwa nĩ kĩw'ũ nũĩkwatĩw'a kwambĩĩa kwia kĩw'ũ ĩngĩ, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla MCA wa kĩsio kĩĩ kwambĩĩa kwaka weũ silanga ũyũ. Nĩasya mũthenya wa ũmũnthĩ twooka vaa silanganĩ wa kautĩ ũla ũnakuĩtwe kĩw'ũ kana mbua mbingĩ ĩla ĩnauĩte, twĩna contractor nĩ kenda oke atũngĩĩe silanga ũsu na ũyaamw'a wĩthĩe ene nthĩ matonya ũkwata kĩw'ũ kingĩ kĩkaendaa mũsimu kũthi mũsimu ũla ũngĩ na mayĩĩma, na ĩ kĩw'ũ vatonyekana kĩw'ũ kĩĩ kĩĩnzwa na kĩyĩkĩwa water sump vau nthĩnĩ, ĩla ĩkumalũkya kĩw'ũ nza na mũveleki, na ĩisyoka ĩngĩ kĩkĩwe vombo ya sola kĩkũnwe kĩi kũya lelũnĩ, wĩthĩe mwene nthĩ akatavĩaa kĩw'ũ kũya lelũnĩ, na kĩyiwa round kĩ kĩw'ũ kenda wĩthĩe kĩũlika kĩko, wĩthĩe andũ maitũ nĩmatonya ũtetheka. Ene nthĩ vaa meweta ta methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mũnene wa kĩw'ũ, ĩndĩ yuyu mena ũndũ wa kũtanĩa. Twĩtũngaa mũvea mũnene kwa Ngai kwondũ wa kwona wĩ waĩlu andũ ma kĩsio kya kautĩ. Thĩna ũla twathĩnie nĩ kĩw'ũ. Silange nĩtwavukũĩte tene myaka yĩ vaasa, football waka yooka yakua nĩ kĩw'ũ, na myaka ĩnaĩ vu ĩtina, MCA anooka na atũvukũĩa, ĩnasyoka ĩnakua nĩ kĩw'ũ. Na yu ũmũnthĩ nĩtwakwata ĩvuso yĩngĩ ya kũvukũĩwa silanga witũ. Twĩtũnga mũvea kwa Ngai, nũndũ ĩvinda yũkĩte twĩ na wĩkwatyo kana mbua ĩla ĩkũvikĩĩa na kua, silanga witũ ndwĩvikĩĩa na ũkua nĩ kĩw'ũ. Nũndũ thĩna ũla tũthĩnĩte vaa kautĩ, o na yu kĩw'ũ tũuta mathauta kana mũlilũnĩ, nũndũ silanga ũũ nũnakuiwe nĩ kĩw'ũ. O na tondũ madam ũsu waneena, twĩthĩĩtwe kĩla ĩvinda nĩkuĩtwe savalĩ itatũ. Na yu mheshimiwa twamũtũngĩa mũvea nũndũ no wona atũngĩĩte silanga ĩla ĩngĩ, na yu waete ĩtinga ĩnene yu, nĩ kenda yu tũvikĩe kũkwata kĩw'ũ kĩnene. O na silanga nĩ kũnenevw'a, twatavw'a nĩ kũnenevw'a, yu twĩmĩta Kautĩ Dam. Kautĩ Dam. Yu tũyambĩla oyu ũtava kĩw'ũ na kũu sikimu, twendaa ũtavaa kũu sikimu. Silanga wĩ na kũu sikimu. Yu tũkatavaa vaa Kautĩ Dam, o na mheshimiwa atũhakikisha kana o na nĩtwĩkĩwa tanga, nĩtwĩkĩwa nyũmba vaya ya ũtavĩĩa kĩw'ũ, kũu tũkosaa kĩw'ũ na makasya. O kavindanĩ kau, MCA Mwanthi eweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyumĩtye kwaĩlya masilanga, ũndũ ũla ũkwatĩw'a kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Nĩasya silikalĩ nĩyumĩtye mũno nthĩnĩ wa program ĩsu ya kũendeea na ũtũngĩa masilanga ala manakuiwe na ona kwĩnza angĩ meũ matanekua, na kwaka waterways kana koo, nũndũ yu ta yu ve imwe twendetosya vaa ĩũlũ vandũ vetawa kwa Mũlĩnga, o yĩendee na kwakwa, nĩ kenda wĩthĩe mbee nĩtwa conserve environment na twasũvĩa kĩw'ũ kĩla kĩtembeete kana flowing water, ũkethĩa kĩũthi kyonthe mana nĩtwakĩkwata na twakĩsũvĩa. Ta yu no yĩtha ĩsilanga mũnene, wĩtha wĩsilanga mũnene mũno, wĩtha ũkwata kĩw'ũ kĩna volume nene. Andũ maendee na kũĩma maiũ na iwa, o tondũ maneekaa vau mbeenĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũthi ĩngĩ kwa mwaka ũla ũkũkitĩa mwanya wa mũnini wa mwene kĩvĩla kulanĩ syũkĩte sya UDA kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Anastasia Mwendo nĩwakwata mbau ũkũlyo wa atongoi na Akamba onthe mombe ũtee ivathũkanĩo sya kĩũteti, syama na maitwaĩsya ũmbano wa vamwe mweinĩ ũkĩte. Ũneenany'a ũla ũnambĩĩw'e nĩ mwene kĩvĩla wa mbee wa UDA Johnson Muthama na wakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Mwendo easya kana atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ na ũlei vamwe na ene nthĩ Akamba nĩmaĩlĩte kwĩkũlany'a nĩkĩ vate maendeeo maingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o na kũtw'ĩka silikalĩ ya oyu nĩĩkwoneka ĩnengete Akamba aingĩ myanya ya mawĩa silikalĩnĩ ĩno kũvĩta silikalĩnĩ ila ingĩ syonthe syaasumbĩka. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mwandu Anastasia Mwendo, na ũla ũnyuvaninĩ ũkĩte wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Masakũ, ũkwĩthwa ayũkitĩa mwanya wa mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kauntinĩ ĩĩ, na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa UDA Yatta nĩwathokya ũneenany'a ũla mwene kĩvĩla wa mbee wa UDA na seneta wa mbee wa kaunti ya Masakũ, komishona wa yu nzamanĩ ya ũthũkũmi wa mbunge PSC Johnson Muthama, na mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka manetĩkĩlanile mbaĩ ya Mũkamba ĩkomane mwei ũũ ũkĩte vate kũisya mĩsingi ya syama, no kana kũneenany'a ĩũlũ wa ũũmwe na ngwatanĩo ya mbaĩ ĩno. Nĩtũngĩa Mheshimiwa Muthama, Mheshimiwa Kalonzo mũvea nũndũ wa kwona ne kĩndũ kĩseo atongoi kwĩkala nthĩ kũneenea kuhusu maendeeo ma Ũkambanĩ. Kuma ĩla Mheshimiwa His Excellency the President woosie ũtongoi na appoint leaders aingĩ kuma Ũkambanĩ, na twĩna elected members of parliament, twĩna governors, twĩna women reps, na twĩna senators. Tũyaona atongoi ano metanĩte makekala nthĩ vandũ vamwe maineenea agenda o ĩmwe ya maendeeo Ũkambanĩ. Na yu nũndũ Mheshimiwa Muthama na Mheshimiwa Kalonzo nĩmonie vaĩlĩte kwĩkalwa nthĩ na discussion ĩno ĩyĩtha yĩvo, nyie kĩu nĩona ne kĩndũ kĩseo mũno. Na ndimũkũlya Mheshimiwa Muthama na Mheshimiwa Kalonzo, mũikatate kũkw'a ngoo, nũndũ wendi wenyu, through kwĩtananĩ kũu mũneenee maendeeo, wendi wenyu nĩ kwĩka mbaĩ ya Mũkamba nesa. Nĩwathingĩlĩĩla ve na makũlyo maingĩ atongoi ma Ũkamba maĩle ĩkala nthĩ na kũkũlany'a kũkony'a maendeeo ma ilovia mbingĩ Ũkamba, ta maendeeo ma malelũ na masilanga manene ma kĩw'ũ, mathĩna ala kwa myaka kauta mathĩnasya mbaĩ ĩĩ kauntinĩ syonthe itatũ sya Ũkamba. Atongoi aa yu twaĩlĩte kwĩtha yu, o yu twĩkalĩte nthĩ, kana mekalĩte nthĩ, makakũlany'a ĩ, katika 189 billion ila syĩvo sya malelũ, w'o keki ya Ũkambanĩ yĩana ata? Tũketana tũkakũlya, vena dams syĩ Ũkambanĩ, Umaa Dam, vena Yatta Dam, na vena Thwake Dam. Status sya dam ii ivikĩte va? Makakũlany'a as leaders, nĩ kana wĩthe twĩneena na wasya ũmwe. Mwandu Anastasia Mwendo nũwetwa na kũtw'ĩka silikalĩ ya oyu nĩyĩkĩte istolia kwa kũnenga mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba myanya mingĩ ya ũtongoi silikalĩnĩ nene. Ve na makũlyo kũkony'a ũnyivu wa maendeeo kĩsionĩ kĩĩ kya Ũkamba. Nditũngĩa mũvea atongoi amwe ala ma-appointĩtwe na ala elected, nĩkwĩthĩwa ve amwe twoona o maendeesye o kwĩka o maũndũ maseo. Nĩtwonete Waziri Malonza, nĩtwonete Kawaya, nĩtwonete Mheshimiwa Muthama, nĩtwonete PS Nduva. Kwoou ndikũlya, nĩkwĩtha twĩna appointments mbingĩ, kĩla andũ ma region ya Ũkambanĩ tũũweta nĩ kana tũyaakwata appointments ta ila twĩ nasyo, lakini twa compare maendeeo ala tũkwatĩte so far, it's been 2 years now. Twa compare maendeeo ala mevo so far na maũndũ ala twĩkĩtwe Ũkambanĩ, nĩtũkwona kana iyũlikana. Kwoou kyu nokyo tũũweta. Nyie personally ndyasya twĩ katika meza ĩla andũ mekũya, mekũĩa, mekwaanĩa syĩndũ. Lakini nĩngwona A maendeeo ala mokĩte me manini compared to appointments ila twĩ nasyo. Mũthama nũnawetie kĩĩ kyumanĩtwe na kwĩthĩwa Ũkamba ũi na mũndũ o na ũmwe mesanĩ ĩla keki ya ũthwii wa nthĩ yĩkũanĩwa. Vala keki ĩkũtilĩlwa, vala keki ĩkũtilĩlwa, vai Mũkamba wĩvo. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Masindano ma mbathi sukulu sya Mũsingi Music Festivals kĩwango kya kaunti nĩmambĩĩa kauntinĩ yoo syonthe vaa Kenya, vala masindano aa mekũendeea kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩtatũ na kũkonia syana 700 kauntinĩ ya Makueni mevo alimũ 360. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo na maũndũ ma kĩ-ũmũnthĩ kauntinĩ ya Makueni Mwandu, Elizabeth Muli, nĩwe wavingũa masindano aa sukulunĩ wa mũsingi wa AIC Kathonzweni. Caleb. Sukulunĩ wa mũsingi wa Kathonzweni nĩvo masindano ma mbathi kana music festival matwaĩwa vaa Makueni. Amanyĩw'a ma ECD makĩsindana nthĩnĩ wa itengo syĩ kĩvathũkany'o na kwonany'a talendi syoo na ila alimũ ma ECD mavanĩĩe kũikũna mũsasa. We are nurturing talents in these kids, and that is one of the core competencies in CBC. We are there to nurture the talents of the learners. So the festivals are really helping us because we are getting kids who are talented and we didn't even know that they had such talents. So right now, we can say that the festivals are really helping us to nurture those talents in the young kids. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo na maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye Elizabeth Muli nĩwaweta kana silikalĩ wa kaunti nũkwatĩanĩe na silikalĩ wa katĩ kumbũla inengo sya amanyĩw'a aa, akĩtinĩa mũvango wa silikalĩ wa Makueni wa kũandĩka alimũ ma ECD mũvangonĩ wa kũtũa nĩ ũmwe ũthotheeye kũkĩlya inengo sya amanyĩw'a kĩtengonĩ kĩĩ. Silikalĩ wa Makueni ũũngamĩwe nĩ His Excellency Mutula Kilonzo Junior wĩ na waoni wa kũhakikisha kana syana sitũ nĩsyaewa syĩ na exposure ĩla yaĩlĩte. Ũmũnthĩ twĩ na syana vakuvĩ 700 na alimũ 360 ala maparticipatĩte katika eventinĩ ĩno ya ũmũnthĩ. Ta department na silikalĩ, twĩ na pillars itatũ ila syũngamĩtye kĩsomo kĩĩ kya ECD. Twambĩĩe na ũlana mwene. Twenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaea syana sitũ syĩ na exposure ĩla yaĩlĩte. Na ũndũ tũkwona national government yendee na kũinvest in the digital city vaya Konza, twenda syana ii sitũ syĩ participate ta artist, both ma music na acting in that city. Na pillar ĩla ya kelĩ tũkwasya nĩ ya alimũ, human resource. January mwaka ũũ, His Excellency Governor nĩwa onboardie alimũ 497 to permanent and pensionable. Na nũvangĩte ĩngĩ mwai ũsu twathi wa July ku onboard ala matialile 453 matw'ĩke permanent and pensionable. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Syĩko sya syana sya eĩtu kũkua mavu syĩ nini nĩsyawetwa kwĩthĩwa syĩkinyĩte mũno vaa Kenya, vala ũkya syĩko sya ũalyũku wa nzeve na ũkosa ũmanyi syawetwa kwĩthĩwa syothothete vanene syĩko ii. Kwĩanana na Ndakĩtalĩ Serem Edward, ũla ũngamĩte ũima wa, kana ũima wa ũsyai mũvĩanĩ wa, nthĩnĩ wa mwaka mũvĩtu, syana sya eĩtu 250,000 nĩsikuie mavu syĩ nini, vala yu mũvĩa wa ũiiti wĩ mwamba na silikalĩ sya kaunti na ene ianda kĩvathũkany'o makwatĩanĩte kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũthuthya syana sya eĩtu na ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana namba ĩĩ nĩyaoleka na kana kana ka kelĩtu nĩkakwata kĩsomo. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala matwaĩsye ũneenany'a wĩ mwanya wa maũndũ ma ũima wa ũsyai, kaũ wa kĩmĩvaĩ na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mũthelo, Serem Edward na ũla ũngamĩte ũima wa ũsyai mũvĩanĩ wa ũiiti nĩwaweta kana namba nene ya syana sya eĩtu na ila ikũkua mavu syĩ nini yothotheetwe vanene nĩ ũkya, kũkosa ũmanyi na syĩko sya ũalyũku wa nzeve, vala makwatĩanĩte na mĩvĩa kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana syĩko ii nĩsyaoleka nĩ kana kana ka kelĩtu kakwatĩĩe masomo. We've come up with several strategies, therefore, to address this. And what we are saying, therefore, is we would like to bring this strategy, social behavioral change. We talk to the youths, give them information, and make sure that they get all the information, such that by the time you are telling them, "You should not do this, you should not do this," they already know how to do it. Nĩwaweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya na ala nĩ vamwe na ĩvuku yĩla maandĩkĩte kũthuthya syana ii ũndũ ũla itonya kwĩsianĩa na kũkua mavu kavindanĩ kala ikwĩana, o vamwe na kũsukumĩsya kũalyũlwa kwa mĩao kavindanĩ kala syana syakua mavu syĩ nini mavikĩĩe kumwa nĩ ataalamu, na kũĩkĩĩthya kana syana ila syaendee na kwĩana nĩsyakwata ũthũkũmi wa maũndũ ma ũsyai nthĩnĩ wa masivitalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmesianĩa na kũkua mavu na kũtia masomo syĩ nini. In our statistics for last year alone, yes, about 250,000 girls got pregnant. Yes, of course, that one has a negative impact in our country. But what we have done, we have already introduced, we have a booklet called Understanding Adolescence. And that one was developed between the Ministry of Health and Ministry of Education and other partners, where that is now the book which is synonymous to comprehensive sexual education. We have challenged laws and policies that perpetuate the environment where young people cannot access information and services on their sexuality and reproductive health in this country. But we have also collaborated with the government to ensure that government develops progressive policies to ensure that young people get information and services on their sexual health and rights in this country. But have we succeeded? The answer is that at some time we succeed, at times we do not succeed. Kaunti ya Kilifi nĩyawetwa kwĩthĩwa ĩtongoetye kwa syĩko ii vala yu namba nene ya eĩtu na ala makwatĩte syana me anini makwatawa mbau kwa kũmanthĩwa kosi nini na kũkwata mawĩa. Tunafanya multisectoral interventions ambazo ni zile idara zote ambazo nimesema zinaweza zikachukua wale wasichana. Kwa mfano, idara ya afya ndio entry, lakini ukiangalia kuna idara, kwa mfano, ile idara ya elimu katika kaunti ambayo inaangalia mambo ya TVET, kuweza kupatia wale wasichana zile skills ambazo wanaweza kupata mambo na kujisaidia kimaisha. In Kenya, we are guided by the national guidelines and strategies and policies, and every person has the right to access reproductive health care under any circumstances. So there is need to support young people in the community to be able to access the reproductive health services. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwasyokethya vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa ndambũka ya maũndũ kĩvathũkany'o na ma kwaĩlya nthĩ ta kũkitana na ũalyũku wa nzeve ũmbanonĩ wa G7 nthĩ ya Italy na ndambũka ya Switzerland kũneenea kũvikĩa mũuo wa nthĩ ya Ukraine. Ũmbanonĩ wa G7, Mũsumbĩ Ruto nũkũlilye makundi ma ilovia kuma nthĩ sya nza kũĩkĩĩthya kana vena wĩananu nthĩnĩ wa maũndũ ma ilovia ta mĩkovo katĩ wa nthĩ syonthe.